lahai ke-en CNM pen chenglok belek belek laso case an ke Karbi Anglong Autonomous Council Court pen ta en unlo. Ladak jongsi pine ke-un-e dolang pulote itum abangke dak Session Court mate dak District Court along ke itum jam-et. Itum ke High Court kalite Supreme Court si itum. Ladak ke-un-e a-case an ke, ladak ke-un-e laso kabisar bidar ke-un-e an ke High Court kalite Supreme Court si itum alo. Lapen kechokche abangphu tame nelitum abangke ta phantek beng anlo. Je chingvai chingsai pen jongsi mane adai dokok pulote kur senem, mane jongsi kur senem dokok pulote, ingtipi pen ingtipo chelangdet pulote, hadak ke nelitum je SP aphan pupo, requisition pipo, dak abangke phatek kebengji chiklo jon throk ningkan isi, laso ke kebengji ajakong ke Karbi Anglong District Court pen dolo. Oh, sir, komantu pen ansi la aron choklim pen chingvai chingsai non itum appointment non lasi workshop do nanglang, than pakka nanglang. Aron hala rong asor, rong jitu la village court kedoji. Halaso nelitum appointment ketang thailo. Appointment ronri aphrang aphrang keron kecho neli dak 15 August ahutsi pangcheng pon-etlo mati. Lasi tang-etlo, lapen tang-etsi dak tang-et aphi si non itum abangke workshop bilo nini. Mane kosonsi aron choklim nangji. Laso lo choklim nangji pu aphan si lasi dak la law background kedo atum aphan an hangsi lapen Karbi nim rokom kethek kethek sai atum aphan hangsi dak nelitum a-chairman ta Doctor Bhorom Sing Teron, aphrang MLA Elwin Teron, alangtum aphansi arpu peksi dak laso committee senglo, atumsi non ache guidebook ta tiyar-etlo, aron alo ta pu pon-etlo, lapen laso workshop ta neli pu pon-etlo, pini abangke kethan, resource person atum aphan kethan. Atum aphan kethan di koson sonsi ma kabisar bisar aron he. Lahai aron kethan. Lasi non aphrang abangke kur hian ke chepangri longlelo. Chepangri longte phatek kebeng. Chorolo, sir. Administrator of Justice 1994 pen itum Karbi Anglong Autonomous Council, halaso ke Karbi Anglong District Council, United Mikir Hills and Cachar Hill District. Itum aphan ke laso Administration of Justice pu aphan itum aphan 1954 itum aphan nangpilo. Hala ta abangke customary law, emethang aron, emethang aron laso ka, emethang aron bisar kidar aputhak ajakong itum aphan 1952 aningkan itum aphan nangpilo. Pu laso te nangpidet pen sita laso aron bisar kidar aron non anta itum GTR jila. Ta neli non ningkan ke form three do laso hala. Amunthi parsik si penang ke thekere atum pen chingvai pen, lapen ke law graduate atum pen chingvai pensi, lapen ke thekser thekser atum Karbi atum aning rokom kethek atum pen chingvai chingsai pensi. Nelitum lapen ke Karbi Anglong along klemrap pen MP, MLA, MDC, EM atum pen chingvaisi. Nelitum abangke non abang Karbi Anglong Autonomous Council along, EC along cheperaisi, Assembly along cheperaisi, Governor aphan lo pilo, lapen Governor ta laso ateng pen itum aphan hukum nangpilo. Laso ateng pensi non Karbi Anglong Autonomous Council laso customary court itum emethang solajong laso bisar kidar aron laso court ketiyari aphan village court dopo lapen ke district council court.